Europljani. Navijete na kurac. Ne diže ti se kurac, a tebi i ovim tvojim. Tako. I onda izmišljate ove perversne igrice. Pa kada vam to dosadi, onda nas malo trujete ludim kravama, sidom, pederima, performansima. Pa kada vam i to dosadi, onda nas posvađate i onda mi se malo svađamo, ratujemo. A vi nas mirite bombama. Bum na porodilište. Bum na bolnicu. Hoće da vas brani od ovih sve isto. Od ovih žutih pladnih selektora. Ko kukava ti, majka, ako ne mi? He's good, man. He's good guy. Seri mali. Hajde, braćo! Napijem vas,